Som-hi. Now we're going to read some sentences. They are three-word sentences normally, three-word phrases. Fes un sal. Fes un salt. Un, només? Un. Molt bé! Fes un salt. Un altre. Està barrejada. Posa-la bé tu. A veure, posa-ho bé. Tanca. Els. Els. Agafa'm Tanca els. els. Tanca els ulls. Molt bé. Close Very your good. eyes. Very good. Molt bé. Un altre. Molt. Mou el cap. That was move your head. Molt bé, Carla. Molt bé. I l'última. Sí?